Bamwe abatura bo mu Gomboro ya Katete aho damage iri kwenda kwombekwa bagira ngo babazire ibintu byabo bakavara kubi icyaresire babashashura na sentenche kandi na bamwe bakabajema kutekaho umukono agenda bakwata amataka gitu kubamara kugakwata baza habihingwa gite ryabire bigarimo harimo mwani harimo emitumba bacanga harimo nkanyani ngeno nkanye nyonyine kibira kikaba kirimo emiti ashatu na mwenda bija babara ashatu n'ebiri harimo emitumba 12 bija babara 8 bija bakwata enanka hakalimu enyani akali 18 bija babali 12 abari mu bantu ne babagambira ngo government tori koza nayo na mwayanga kusigninga already ikeni tuhatwarira busha kandi nakaseta kutwaturenda kuba titurakaba abantu tibayikirizana naco barondamo omwe omujwekero owajire kubare bintu by'abantu abantu batari bakabane bakoze so mwame burayiti okusayini ebintu babire ni itwe amataka tukaba tutariho ebintu babire ni babare tubakatwitira hano yangu muje musayini umukuru w'intebe ya kashatu ahabwe Gomboreji umushango nagwe gikerera abatura abatiraho mukona sentezi kandi bakoreye bazirince abari kugira ngo babakabashashuranke kubakoze valuation bo basayininga ngo valuation ikire ngende sente bazitunga okusayininga kimasa ngo bakikiriza ngito kagaruke nyuma okagira ngo bakakwanje RDC agira government ikabanza yayegesa abatura bikuza gukora kandi babikiriza nahabwe cyo tine nomwe aragira meso gukora icegenderire cyo no mu government no mateka kino kutambura warenga step emwe ukagitambuka oti ombiti y'amateka n'ibya government no wotakibasagarukayo enyuma no tekwagumiza mu misho Michorebera project za government kuzwa nitandika beta abantu beta ba chairman LC1 yamanyisa abatura ko naza kucondoza kuronda batungire sente mu mataka gariyo mbishara amwe no kubazitungire abo kuba ebishara biriyo mikono ya government so omusaveya navarua ababa zirita kariyo mu kishara bakaritaha izina rya George na Manuel na tugume na tukagenda sta bakabashashure sente bakatsiga habande bari mu kisharira tuwashanga ngo abantu abo tubene icyapa konka kandi bakabashashura hati ruzo kucyondoza abo abakozi rumurimo makuraga gashakwa Jacob Nuwamanya ahwa Tayari West omuri Kanongo wawe ogumushenja iwakachiyama we